International News and Politics ziak tu City Lalrin Oma Operation Make America Great Again an hluta Trump atling lawang ti asoi theiri lo US President Donald Trump an COVID-19 3 avei nu le Adam le nuwa campaign bei pui achua le na masaber Orlando Sanford International Airport Florida State muna tuk ina Operation Mega Make America Great Again tia mi pui antamin Donald Trump chu an lo lom ro pui hle a mi pui pung khom sang chuang fe te chuan rok rol phiar tong tong in USA ti tele kumli dangatan ti te ba ka kan mangai che ti te in an lo lomin an lo au dur mai ni Sanford Florida hi October ni khan ruam han lok ang chuan Trump campaign be pui thak na tur ani a ma se coronavirus chu September ni som thuma kain Walter Reed Military Hospital Center Bethesda Maryland State nili chung en kol angai wangin le US Center for Disease Control and Prevention guideline angin COVID-19 vei tu te ni som tal khung ran tur an ni awangin Trump hian October ni som pathum tlaya campaign rally hi anei thei ta chawani Florida State hi battleground ani awangin le electoral vote somni pakua an nei awangin Donald Trump chuan chak amamo ani Florida hi Republican le Democrats in ne na hi claim te anti mai thin ani a National poll a chuan akhing pui Democrats Joe Biden chuan 10.5% in ma ala hruaya Florida State biga po Biden hi Trump a in 3.7% velin asang ni in The New York Times chuan asoya The Washington Post ro chuan Trump hi 3% velin asang jok thei ni in asoi thung ni in ABC News chuan atar langani Florida State hi Republican le Democrats hote chu President Hanna anin tluk tok le thina chakna turin he Florida State atlin chu party pahni candidate vor chuate hian an mamo thina ni Donald Trump chuan ama thlop tu te ma a he ka home state Florida a official taka campaign theya kalo kirle thei hi thil ro pui tak ani a in mitong trai pui na tele in thlop na te awangin kalom tak mewa tu na heta kan lo om thei hi in mi thlop thatna ro pui tak wangani ti in COVID-19 shileng akaya changa afihlim thu tele achak that thu te soin sota kakalanga mitin mai te chu ka fo pang mi te chu ka fo pin mei channel le mitin mai te chu ka chu kanga du tho takin lungchim te in ka chuk sang cheu ti in fiam thu a han tho a kutan lo beng dur mai ani Trump hian COVID-19 3 atanga afihlim thu hi ama en kol tu Navy Colonel Dr. Son P. Conley le atho puiten White House achua san ma in American mi pui tele khovel hriata an lo puang to ani ma se mainstream media anti President Donald Trump thil ti le Trump admin malak na reng fak thadu lo le soi sel reng mai The New York Times The Wall Street Journal le The Washington Post chan chin bu palai te chuan Trump an COVID-19 avei nu le Adam le nuwa Operation Mega campaign bei pui athakna anzui du lo ani hetianga ama Donald Trump an Florida State a campaign bei pui athak ma in afa pa upaber Donald Trump Jr. hote chuan Fighters Against Socialism te in basin Florida mun then khat an lo fang to a chung mi te chu Venezuelan za chuang Puerto Rican le Hispanic Cuban American hote an ni anjinga hian Cuban American UFC fighter larjet George McVidal po atelani Donald Trump hi New York khopuya chenga om thin nima se nikum September thla khan Florida State hi a chen na munatan alo thlang fel to ani Trump chuan kumlikal ta ai khan kan ne zo kang ati lai chuan USA ti in mi pui chu an lo au hul maya reilo te a COVID-19 vaccine chu kan siam chua kanga chu mi sem dar na chu kan sipai ten rampuma an thokang tren khatero in than ma a sem chua te an du lo ti in Democrats hote chu socialism thop tu a pu in akhing pui Joe Biden chu Cuban communist ruai tu Fidel Castro thop tu a pu in M13 geng ruai tu Gustavo Petro po amu a chu pa chu misual ani po shelo Biden chuan Nicaragua Venezuela le
Cuba ram hruai tu te a thlop ati a ama Trump chuan Colombia Venezuela Cuba le Nicaragua mi pui zalen na du tu te chu ka hlereng chewani ati Sleepy Joe chu hruai tu chaklo takani a China thil ti theina ado zo lowanga an laka akunin ama chu radical left wing hote thunun turani a ke chu politician pa ngai ang kanivelo ke chu politician mai satliang kanilo tlang taka soidot chuan politician kanive hau lowani mase politician te chuan min ti balha ani ati chuan kutan beng dur mai ni thunei na chu ikuta kan hlan le don chewani American mi pui kuta kan pedon ani chumi turin kan thok meka kan bei meka ne turin kan beyani kan ne mekani tiin minute somruk thu cha asoya mi puite chu vote thak theu tura somin an thian thale chung tele thenom khoveng te chu vote thak tura som turin angin bokani President Trump chuan US Space Force US Supreme Court Judge Pahni Aruat Baka Pathum Natur Amy Coney Barrett Aruat le chungchang tele economy thamek le COVID-19 vaccine siam chua semda thuai tur te chu chuang takin asoi langani Trump chuan akhing puipa Democrats Joe Biden chu akhai sangin mupuin akap thuai ani ber mai Sleepy Joe tan chuan ni thalo alo thleng mek ti in ani thalawa chuan Utah State Senator Mitt Romney mingpo voi ni a thei ngil anga soin Toledo Ohio State a campaign tumpo in Senate seat chu mek angin asoi atibok Trump chuan Democratic National Convention chuan voi ni lai chu pathian tin ziak ti botuma apua Joe Biden chu Supreme Court Justice chungchang siam na tur zona chang du mi lova pu in radical left wing thiang zau huawa apu na sahle ani Hillary Clinton ni running mate Senator Tim Kaine point Biden chuan Supreme Court Judge ruat dan tur chungchang zona chu achang tur ani lo ti in alo tranani Biden hian Conservative Justice tur Amy Coney Barrett chu asoi selvai chuan Catholic ko than le Conservative tam tak vote an hlau le ani Barrett soi sel a in Supreme Court Judge a Tramaruat anga Senate in an pompui chuan Obama admin le Democrats ho ten an chuan The Affordable Care Act Obama Care chu thon thu hlui le bolhlo boma an paisak an hlau ngoya Mizorama Medical College pakhat chungchanga political party pahni te in hrui poang mai khan Republican le Democrats ho te hi Obama Care le abortion rights nauti tlak le same sex marriage chungchanga anin hrui po na sahle ani Barrett hi Obama Care tan death sentence ani Democrats ho te chuan an hlau thongoi ngoi ani US Supreme Court Justice turatan Amy Coney Barrett chungchang chu nimina tangin Senate Judiciary Committee ya soi ho ani tranta a angai nom chho tran le Barrett na satakin Senate flora achung thu hi la soi ho le tur ani a heti la hian American Bar Association ukil inzom khom te chuan Amy Coney Barrett chu US Supreme Court Justice turin atling tok ti in thu chua an siamani Breitbart News chuan Joe Biden hian Cincinnati Ohio State a campaign lain Donald Trump a beina lama chithliarna kalpui tu tia putumin anin chapchar truma Proud Boys ho tehming a soi chua chu hrechuak zo to lova an pu bok Biden chuan Pennsylvania le Ohio State a campaign a zo hnu in voina campaign turin Florida State aluta Traman Sanford muna campaign rally anei chu hle theilo in huat na le in thendar na siam tu hlau nei ti in asoi selani Sanford khuwa hi Orlando mar thanga mi singruk chuang na khuwa ani Donald Trump hi Florida State a Police Chief Association chuan President atan an nem nget to a Trump hian law and order chu law enforcement te ken ko tur ti in Police Department hi athop bur mai ani Howard Safir New York Police Department Chief Lui chuan Democrats ho te chuan thu nei na an chan na mun kho pui le khua a fia ka chet na an welcome a police te kuta thu nei na da du lovin police officer te kut an phuar saka mayor an ni na muna domestic terrorist ho te chu zalen takin an chet tira Black Lives Matter le
Antifa polte thil ti chu peaceful protest ti in an soya ma se pong tal chiam na le dorok na le tual tha na thlen tir tu an ni ati Donald Trump thlop tu te chuan True State Trump parade ti in rin ni khan Paris Texas Red Rivers Hugo Airplex Oklahoma State ta kongzo in motor sang khat zani somni pani nen mi sang thum vel an kal khoma tezoman an ti mai te an ni September ni somni pasaria khan mi sanga vel chu Lubbock Texas State ta an pung khom chiama September ni som pahnia lerodo Trump train ti in motor sang li vel an pung khom bok ni in Breitbart News chuan Asia kani mainstream media vela Donald Trump chu por sang Biden a in niam jok in ziak thin ma se Trump campaign rally a hian mi pui an tam hut riau zela chu wangin November ni thum hnuwa lo chuan tunge chak zoka tling tur hi rin har satak ani ri e Trump hian Sanford Florida State atangin Johnstown Pennsylvania State Des Moines Iowa State Greenville North Carolina a campaign nein azin kwal char riang zirtop nia White House Washington DC a akir chau donani rear clear politic chuan Joe Biden hian rampum huapin point li in ma ala hruai atia portren khata ero Trump a in point somin ma a hruai jok ti in anzia kani